Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Women Karbi Student Association के प्री लापेन दो थिपची पुसी पटुमी WKSA अमाई फी दिमी हंसे पीपेन फेरांग के अमाई फापोनसी निंगजेपो सोन सी केदम तंग जाखोंग निफाई हिनी अर्नी Women Karbi Student Association WKSA चुनबांग फी सांगपी सांगएत सिनारपी अहिन पेन WKSA मते Women Karbi Student Association के प्रीपोन पोपू Karbi अंगलोंग अरादाफान फेरांग के अमाई पेन पचिनीलो सीता पुथोत निफाई के थोम अर्नी WKSA माइफी दिमी हंसे पीपेन फेरांग के अमाई इंगनीसी बांगसो असोंग के दो थिपजी लापेन पफुक फे पुसी फेरांग के अथिंगनो पचिनी दुन Tangte WKSA अमाइफी दिमी हंसे पी लापेन क्लेम रापेट अपितुंग अतुंग पेन पटुमी जाखोंग निफाई हिनी अर्नी WKSA प्रीपोन एतलोपु कपचे थांगपोन WKSA कोंगचुन बांगफी सांगपी सांगएत सिनारपी अफान लामवॉय मते लामक्लार कचिपीपोन अलाम थेले आरजुपोन इक्सिना डी फुपेन बेरता पांगरुम दुनाबांग रियल सोन हंसे रिपोर्ट कार्बी आंगलोंग न्यूज चैनल Apransis kadokawe Karbi Rat mathampang kadokawe kasame nilitum pini kachapapon apresmit alama puthak nilitum nalitum bhantan paklar ponintum lasino nilitum ladak pini kachingrum inang ko kapangke patimi kidam jang tarik hini alangli sanget signar pi ko alangli aprang ke alangli WKSA lo alangli saminang claim dun lo secretary ku sini litum hok kono sita hala soda bangke nilitum secretary bangke bangle thom se dipon number 1 of secretary bangke ritika teron pi alangli bangke claim apor avelu ko matsi nilike non se me charlie bom lang ko matsi apor bang sa ko kaduri du ko pon non soda ke ni nang chiklang dun dedet ko ba nang claim dun thek dedet ko baidu ko nang chithan pami matsi alangli bangke nang dun dedet lo la sila sanang taxi ritika alar oson sa ko sang ethan ho pek kon lok lo Sita sang edabang pantani litum hang kon lo hang kon pe ko sinili pan sa menang ke purba jadalam sa me dimi anuet siklem de nang than kon pe pasala ni phanang atimi along ke nili pan ki pula si labang ka hokali athema alang pan sa menili hang lo lapen arni pon lo jada kam long sita me athepi pot sinili non labang sa sang eramen ke nang kok ma pulutang te ni lam klar chi pinang kok long la sinili sa ni pini lam klar sinili nang litum mang no sa me ni je pon po alang li pas temen nili tum hang lo nang du non bala sona kam do ko palang bang ko ni lia porawi lapen ni bang ke claim credit ko bon ni do joy po ba la person si pa jut kok po WKSA ke kusalang li kai sa mila son sining je deputy ama sini tum bang mat halo la person lu putang te nang ning ayong se hang lo pulutang te do joy no ninte aning ke hang atum do lang apo ka break out so student tum punon ba sarpi maratum pestami aning ke hang tum do lang apo la tum pa claim do nang ante Matsi nili tumabangke alang pan bangke expel pondan tuteli alang pan ke expel ar ding olo alang pan bangta la pelason ng taxi ako serdun katharpi alang li bangta ha so bangta nang dundulo first sa bangke alang li dem katipu bangan itu mahalo WKSA ki form chenga chunglo kusi alang tum chipu ahok lo alang li tum ho so form lo sita alang li tum claim thek thedet pana jok non bangke pawidiak lo lang li tum ke inuta claim thek thepo damjui inuta claim thek thek po damjui ama sila son dang thaknil tum manga jali pustami swalo som matidi la sinil tum pawiring tumte la matsi serdun ka therapy matani li arni polo hang polo ni tum la person la son kam do program do polo talang ma ko o ni ke uso lang tangawi la po se baido nang ning already ni bang pati apor ang chipidun thek thedet po ni uso lang tangawi apole ke do kali walang li ning jilo ama sila pulo budang te choklo te to nang ga yang sa apor we pulo te lapo nang sumar da chilang nang dia po itum ke solo ke hem da chilang nang di sumar da chilang nang jirat sai da klem nang di nang un e pulo tang te choklo te pulo alang tanang dun dedet lo nili tumalang na than kon pe ba hang kon pe bukali to tell you alang lo me thang si apor ang chipidun thek thelo lasi atum yalang dum kaning je bang to cheri WKSA bang ke pawe det tu salang tu ning je bhai ni gat lata WKSA member binang ke hala pring ni aphing ni din prong atum ke le sar pi atum ke thang da chini ne ako hala tu mabang ke kopi basal tu nang ki dun ma pulo tang te WKSA tu nang ki hang ba masi hala aphi ke do prong sar pi mara tu mang ke nili bhani son soni ala makam na ching kitang atum do kok mane
son ya lam kam do bai do nang pang sa bun tha ba nang chi ki nang ching wai pi dun tha pola ko son ni li phan nang ki ko tum do tok di hemar lo so tu mama sin ni li bang polo mula formation lo polo ten ni li nang ching ki pi dun po ba nang pang sa pi dun po pa joy ni li ka ching ki tang do amat si hala phi ni prong tu masar pi de bang ke WKSA nang ki pha po mat si nang dun lo phia bang ke dimia we de ha pa du ki dimi pha se la son purong mat ni tu mangi thang da chini ni masi mang udun gong lo pusi patumi ar ni kang sam se malang tu ni li phan se mi funang che kolo nang li phan funang kolo mem se mi funang deng de da ma ni li tu chini ni da ma udun dak lo masi chong lo thang the la hai ke la ge ra ka kam ma po la ke do lo bang ku po son chi bong i pu tang te social media platform mong nang ji po son nang taxi hala sang et bang ta ning ma thalo bon nili pulo tang te platform la social media lang pulo tang te ni aki chok si ki klem lo nili ka ma tha ke mi pingu pu talang che ma tha ta hai lo bon sita non rat thek prong lo alang ni so lo bang la son ki klem ple de dang je polo athi alang tu w klem thek the pu sita me pa du pa we det po WKSA pa we det po ka alang ning je de nang je polo athi WKSA ke le munit ining ke hang ni tu ining ke hang bab di mi se ke ning ke hang jong jong ko kam kali lagi ka do ka bi kar biang lo masar pi mara pha Karbi ang longar lo ki do sor lo to pha ki rai kom dun ja pha si ni tum ke la bang so strong de seng pon lo la so nyong salang tum klem thek the bu chi thek lor pu tang ta prang ba si alang li la WKSA ki sing tanang dun de de ne polo ke la so nang si la ha kam klem ni pe ta prang pen a phi a prang ma tha lap si klem nang ji si talang bu la ka ma tha dang thek the matela pula ka buji dam tong thek the po salang tum so ning je det lo la si pini ni li la ka do ko be nang li dum ka ning je kang tu ma bang ke la hello nili phala timi kali kala nagi podo analam sami laku pu baido sami ningje pol pen pu baido sami ningje pol pen pu baido sami ningje po alang li tum kopi ma kaning je kenali tum semerat adu long prong ko a the nili la an le ki claim ki chok che ke kali nili ge non stame a port che manage pami sini non sami kam claim la pela sang et ko bangke ke expeller di dingolo la pen serdon ka third piece tame alang limi thang sila tanang duna por velo baido nang ning oi di pa lang thang sunang ni pa melo la salang tum bahai ni pan ke tuteli WKSA pen ke expeller di dingolo alang litu ke nang kidun de aja nili tum le bordos ke expel pada kali de si tame alang litum si nang duna por velo ni tum ke pusi ni tum alang bahang kon bede de la Labour Koda Putak All India Strike Along Chedon Pamilo CPIML Lason si NDA government atum public sector doan private sector pintong etsi Labour Code kipipe ajok non kewangji jakhong achiklo ni bhai sirkep ningkan suri hinira inkoira pho ani trade union comprising 10 central trade unions independent All India Sectoral Federation Lapen Association atum Chelang Petpen All India Strike Along Chedon Pamelo Pusi CPIML Secretary Rabi Kumar Phangchu Lapen Arisang Huatum Pherangke Athengno Lamthi Chipaklangpo Patumi Jakhong Achiklo Niphai Ketom Ningkan Suri Hinira Inkoira Pho Theman Arni Karbi Anglong Dipu Arong Sopi HPC Asai Hem Along Pherangke Amai Ingni Ponsi NDA Mate Bharatiya Janata Party BJP government non an third terms an Chari Ponsi public sector do anabangke multinational company aphan PFN private sector Pinchong etsi Labour Code kipipe ajok Penang an India det pi arwadatum akisung dokoklo Lasi lahai alam the putak non kewangji jakhong achiklo ni phai sirkep ningkan suri hinira inkoira pho arni All India General Strike Along Netum Chedon Pamelo Pusi Karbi Anglong CPIML Secretary Rabi Kumar Phangcho Nirman Shramik Karbi Anglong Secretary Amlong Ingti KSC Secretary Bikram Singh Terang AICCTU Karbi Anglong Committee President Samson Killing Lapen AIARLA VP Gobind Tokbi Atumpen Pherangke Athengno Lamthi Chipaklangpo News Report Karbi Anglong News Channel Lasi labangso All India Strike labangso ke phapon nangko galamthi ke lahango Lasi jasemet labangso I strike abangke May 20 nisi phapon lo Sitame ezhak ahomoisa pe najok labangso I strike abangke non July 9 or nisi tuji Lasi labangso
trade union comprising 10 central trade union. Trade union lok sikke labangso strike along completely alang litum isigat pen lem kon rapel lo lapente independent all India sectoral federation and association atumanda ladak dodumlo lasipini Assam along kunon Karbi along kunon laso strike along banke motor union Kachetonte bank bima life insurance Kachetonte laso strike along sakudum dolo lason rosi labangso I strike jasmet peda banke labor code pipe ki pipe da karon ba ke lahelo je multinational company to that labor to kan jitu a right kipini labangso right banke pipe da non all over India Modi labangso NDA BJP government dak jasmet pedo abange private sector kedoan abange pinia abange private sector abansi public sector mokha private sector abansi pinia abange chujor lablo lasoder penafi halabangso multinational company corporate to abang aning hangali ke pachoklem long labangso labor code labangso kepawedet akaron bangke halatum aning hangalingsi jeto company tu aning hangalingsi labangso kachongdat do atum kam ga choklem do ato phanta halatum aning hangalingsi latum ke claim bondia phatsi labangso kapori kondolo sitame jasmet pet labangso arai jong si Longle Pulo tangke pini government sakurita awe government job ta awe ako lahai private sector a job along sitame lahai kam ke chongda tun ke claim dun tum sitame lahai ka to awe arai da bangke long confident non jeneke latum kam claim one ma area niri one ma latu fan security lahai sari phale benda hang avelo non jeneke government atumle contractual asakuri employee poson narsi non la private sector alongta security lahai sari phale benda hang avelo non jeneke government atumle contractual asakuri employee poson narsi non la private sector alongta corporate alongta lasonsi a garanti kawe kam jo claim arule che patuk dun stame la tumke thanda da benefit longle lasi la bangso labor code longle prodan ke alang tum jitu a benefit mokha jitu alang tum arai de mokha labang ke dak longle de lasi lahai kato kawe chinisi pini bangke all India labangso trade union jot kailo kado gawe labor union jot kailo dak jase metpet chongdat chutiki kado gawe tumsi chelang pet lapente lahai motor union taho truck union taho taxi union taho lan kedoana union atumta pinia bangja alang litro fan hit and run labangso polisia tengben alang tum stame jitu arai kelong kalilo ulta silato bangke jongsi komame mama bhanjong si gari patong papit pafat bachewo yui pulo de la so benefit ke kato go alang tum tundang ko lan chota kaila ako jail da jangna ala lasi driver union to labor union so athak
Koson sila tumarai kelong ledan ma lason thot si kriho katumta sai yu chutiki kachongda datumta lason si nang man damtang Narendra Modi tinta krihi kadum ain labang so bangke selam lo sita gute India Angbong ben Harohini sose labang so pijan সংগঠন নতুন থুরপাক পেন দিল্লি এরো নাম পেন খাদাগা বানকে বাংসুরি ইসি সসে আপ্রান নামনা লাপেনতে লাবাংসো কাছে সং মেনা জকসি বাংসো মোদি সরকার আহিন পেন বসো ক্রিয়া ইনটা জি উঠাই নাগো জি উঠাই দে পেন কি আকন হন তিকিনি নাকো নিয়ে তানল লাবাংসো ক্রিয়া ইন গাকনি তুম বাহাল তু পুলোতানকে গৃহগত ভার্মন শ্রমিকগত ভার্মন কাতোভাবে কেক্লেম কেলাম জব কেলং লে তুম কাচংদা তো ভান্তা লাসো সিকিউরিটি বাকে হাম পিপে লাসো জয়নেসি লেবার কোড বাকে তিনি পাবেটাল লাসি লাবাংসো পুঠা নন বাঙালি জি 9 জুলাই নিয়ে বাকে অল ইন্ডিয়া লাবাংসো 24 ঘন্টা labangso a general strike alo pinida Karbi Anglong benta CPI ngala party pen kedona hongthon AICCTU Nirman Shramik Kankis Ayarla hongthon kedon ben pinida Karbi Anglong along stame nilitum labangso strike alo bake fully support dudun po lasi nang itu apan kadoi manda chuning rilo labang so putha kapanda konye phang rada phang ke pachani konye phang sipini labang so phelang kya me ni pongo asinang itu men da pachini konye phang chuning ri pongo Second Rongkang Tuika Football Angdung Kitialong Bongbong FC Lapen Falcon FC Angbong si Patupo Ni Karbi Anglong ke Parlo Kopili Constituency Arlo Kiruni Higher Secondary School Patu Aklamalong Ing Denghini Rongkang Tuikap Angdung Kiti Mate Final Football Chepate Pon Bongbong FC Lapen Falcon FC Angbong si Patupo Jakhong achiklo niphai hini ningkan suri hinira ingkoira pho ani Khiruni Higher Secondary School Patu Aklamalong second Rongkang Tuikap Khiruni Rongkang Tui Riso Ejang Atumpen Chepater Piponsi Patumi Angdung Kiti Final ke Patu Pon Along Bongbong FC Lapen Falcon FC Angbong Lapupu Ketek Kachedai Koi Ajok 1 goal Chipi Pon Pen Tiebreaker Pen Bongbong FC Atumsi Golner Kepen Falcon FC Atimaphan Chepahai Ponlo Labang so along referee atumamen ke Lapuson Hilo Meet referee Jersong Bay Air referee Amborsing Bay Air referee Ismail Teron Ford referee Sarkiri Teron Atumsi Angdung Kitialong Lang Charipo Lapen labangso amay along aluhisarpo aman pen kachetong dun lakha ingkoy votalangso MLA Rupsing Teron Papangjang aluhisarpo Kopili constituency MSC Pawan Kumar Ray Ramsing Pangcho Dun Maipu Karbi Lamet Amay Lapen Chopha Aluhi VDC Chairman Baburam Rongpar OC Kiruni Thana Sriwan Kumar Ingti Kiruni Southern Range Forest Attach Ranger Jasira Ronghang Lapen Ongdung Kethe Kidingatum Chetong Dun Pen Ing Samjin Pen Angdung Kiti Pachunpo Lapen Falcon FC Atim Pen Best Player Anong A Chepalong Pon Bishal Gura Highest Score Anong A Chepalong Pon Binong Kiri Tiso Second Runners Up 15,000 Lapen Winner Bongbong FC 30,000 Anong A Alokot Trophy Chepalong Pon Second Rogantuka Khiruni Pen Nang Kilo Berta Kam Sing Dera Report Karbi Anglong News Channel Chengsi Inengan ke second ang ding Rogantuka Pini Andungiti Army lo lasi Jilin ban mangke Rogantuka riso jang tumhan Chengsi neng ko bansuru jete une athima khone ground long itu sport association ground long in collaboration itu sport association pen kachera dun ke dolo chetu dun ke office me lang tu ka bori pen silanang ding
kele ini final match second ang dengan kele lo lasi daso financial long bustami ini tum honorable CM Karbi Mas Council ta contribution do serap do lapen ada rong tu riso jang tu mapu kecirung na pula bensi itu prize money ta theo lo 30,000 winner champion tu 15,000 tabang ke laga runners up lo with trophy dolan lasi laso nak thak rong tu riso jang tu kabori along tin along usami arong tin along do putami itu football ke patu mate laso mi kacepati along na atau long mustami monitum asosi aning ke hang laso bang mana aning pung do ya kabori bang doji lapen kacurung na bang ke bot tim mustami ning samin patu kon lo lapen ke audience pun mustami ini lana crowd lo je laso na ke kerone long ke aprang ban abe pilang bu pumi me anse theglong lo na litune theglong lo asi shortly kan ini ansi nanti bang फिर पोतुम नाली तुम दाग नांगे चुतम तुम पेन आड़ी नांगे पीतुर इतुम लील तुम निंग इंसाम पिगन नो पिलिंग लील तुम second rongkang tu runners up sorry rongkang tu cup ingdeng hini mesen pen hini uput nim sidamik mesen pen junpon iglo lapen dak nang kelang dun arat angta mesen menang cerap nang situ dun pen sing samdin pen hel pene kapathu bang judik lo lapen nitum kachapapon manpeng kedu alang li rupsing tiron MLA alang li danang chitong dun lapen puthot dun lang ko di nitum kaching hon MSC ake hai Pawan Kumar alang litum nang chitong dun pen litum non second ang ding mesen pen ichun pon ot tunen mesen pen si tunik lo la si choro iglo alang tu pen karno ini buat tim pustame mesen men pathu pon lo pathu pon tim labang ke bongbong FC lapen Falcon FC lapen ke hai pon abang ke bongbong FC alang litum penalty shot out pen 8 goal pen hai pon iglo lapen pu Falcon pen tum pustame 6 pen hai pon pen pen runner up ang dingan pa dun iglo lapisan ke patul katisik pon ke lason hello first second sa mesen men si junpon iglo la si mo ke wang ti langar ni pusidame ilitum mesen pen ako pan so se palang mi pon chuchodi ako nanglitum jog jak pen chiram chito dun pen pan so se ilitum pamisen ni phan si bori pon bom lang ako bi thu pon bom lang Kohora along Pumen Ingti Village Development Committee atumpen Chepater Piponsi Cleanliness Drive asai Kerengpo Patumi jak hongpo ni phai hini ningkan suri hinira inkoira pho arni lakha inkoira trok dua barguri MSC constituency ke parlo Kohora Pumen Ingti arong along rong arwada tumpen chenglok PVDC a committee atumpen Chepater Piponsi Cleanliness Drive mate ke puncture asai Kerengpo Lason si Cleanliness Drive mate kapangter asai ke klempo nalong Pumen Ingti Village Development Committee mate T Hekpen PVDC a committee Amaipu Golsan Ingti Chunbang Mongol Singrong Par Lapen Rong Arat Sarlar ke thekiding atumpen Chingrum si Patumi ke pangter asai ke klempo Labangso ke klempo nalong Perang ke atumaphan Chopapen nang kapachini dun atengke Karlitang Kachirong hangpi mate Kaziranga picnic spot pen nilitum Pumen Ingti arong along aning kanwangta kijui atum dopikpik Laso apot si nilitum rong rup tovar hei hui setame ke pangter asai klempo Lapen achiklo ajon tinta chiklo ejon along arni sike nilitum ke pangter asai klempon bom pusi nang pachini dun Lapen Pumen Ingti arong arwada tumpen kachuning rike nonamat nilitumaphan ke sangahem waiting shed dustbin lapen barpi barso kedoahem kadure thepikla la potsi Karbi Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSc mate education EM Richard Tokbi aphan kachuning ri padopo Dua barguri pen Berta kapangrumpo na bang Edverson Crew Report Karbi News Channel Tunggang along kasuning ridam ji kila do ni ditum na da hora mate ka jironga picnic place arai aposin ni ditum na so dimalong iloma picnic ke wang atum sami hiluwing pen ke wang atum kado lapen sonsi kapek atiap teng ke wang atum kado aposin ni ditum akinang sot nai ke lalo ni ditum no na matowar ahin na tuta kado de lapen na songbong pen picnic
place along mas kami nilitum along misen na dustbin ko tawilang lapen nilitum along isang hempus kami nilitum along misen na wilang apo si kachuning lidam kang tunilalo ito na mas Dr. Piliram Ranghang alang pangis kami chuning rintung nilitum la non namat mane problem ten raso saya bang nilitum apan tora kumen tiarong arata tumapan ng mata penandi tumpan tuwa lapen dustbin lapen kisang hemisian ng tiasong penandi tumaan so selang ni panatiro pipa tigi lapen EM recharge stop bialang listani plus Angbong along ang kachira dunji mate ladat kumen ti arata tumapan akachuning Angbong along ng listani mane pinuma ng kachira dun Jia pansi mate na kaching kipi dun jia pansi nilitum ladat punya ning tiara rumah solo song atum sami nacun yang duduk. Nilitum punya ning tiara je kajirongwa isi tourist place along picnic spot do ladat asengkan bang sitami ladat picnic na ke chodo ke pater kang do ajad do nilitum methang masih celang no dak asom do aposi nilitum dak punya ning ti arong nilitum chingwai si nilitum Kumening ti village development committee tu nili tung keseng pondo la sinili tung la pi jakong ni phai hiniar ni pen kecheng itu nili tung ka sengkan bang kami la so putha ke nili tung pa la so cleaner sa bang ke nili tung claim pon bondi la pen mo pen nili prang jong than do je seklo jon pen khong ke nili tung pa clean ji la bang ke nili tung committee do claim pon ikko la pen nili tung la jitu la sport along ke tok do dustbin do la hai ki si bang nili tung bang putin hiri abang fitin hanta ke chunuri do je nilitum picnic sport along Kajironga Karbi Angbong jong se nangki diblo kote ladak ke pater te de bang si nilitum ahin pente ipu ke dabi bondo athema emina rong jong si plastic bat hit nania bong ke wara jata sisa ke phalai no pulo te lake ilituma manam adima masi tumse hengoi po pusi nilitum chema thapong si nitum dak local committee pen pini nalitum han therang ke bitung na nangke jai do nalam thege la hendo je nitum Kajironga si Karbi Angbong chot kali lake pirthe adang ke thangplu adima pod asi Ada ke paklin pon bangke nilitum na so mai nilitum kumen inti village development committee pula ke seng pon dolo laki nilitum ansu se pangthir ponji phansi nilitum bori pon to laki nilitum komamia sarkar ena kera puta kali kono mai NGO pe na kera pu kali laki nilitum kumen inti ame kardo an jong pe nilitum ke cipatuk pon Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me